Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Ti̱ti̱ ti nɛn kɔn kɛ ti cual kɛ kɛ döp rieni. Döp rieni ɛ mat rieni ti ca lath gua̱a̱th kɛɛl. Di ɛ nɛn ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca lɛ kuën kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ lo̱ kɛ riet ti ca mat gua̱a̱th kɛɛl ce̱tkɛ kuën ɛ riet, kɛ ɛmɛ mi cual kɛ piɛth, kiɛ la lath kɛ kam rieni thok puɔ̱nydɛ riet. Nɛɛni ti naath ɛ wee nɔnɔ kɛ riet. Ca kulɛ mat gua̱a̱th kɛɛl ba kulɛ cɔl ɛn ɣöö cualɛ kɛ di cual kɛ kɛ i̱ döp rieni. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba ran pal piny, kɛ li̱eŋ ti̱ti̱ni. Banɛ jɛ tuɔɔk kä mɛ nhiam kä mi guic kɔn mɛni gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛmɛ, dee kuɛni di. Dɛŋ kɛnɛ jak cikɛ wä yiëër. Dɛŋ kɛnɛ jak cikɛ wä yiëër. Rɛwdɛ. Cikɛ wä kɛ biɛthkiɛn kɛɛl. Cikɛ wä kɛ biɛthkiɛn kɛɛl. Cikɛ wä may yiëër. Kä nyaŋ mi di̱i̱t a thi̱n yiëër. Ci gaat ɛ nɛn. Cikɛ riŋ kɛ pɛ̈th. Mëë cikɛ nyaŋ nɛn cikɛ riŋ. Gaat mëë cikɛ nyaŋ nɛn cikɛ riŋ. Thilɛ rɛc ti ci kɛn kɛ kɛp. Cikɛ riŋ wi̱c. Mi gui̱ci jɛ kɛ thok nath la thia̱k ɛlɔ̱ŋ, so deri rɔɔdu kɛp ikä, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri kuɛn kɛ jɛ. Kɛ mi ci kuɛn bɛ thok Nuɛri bɛ jɛ kap nhial, ɛnɔnɔ, bi nyɔk ɛ wee kä deri kuɛn ɛmɔ cikɛ riŋ. Thilɛ rɛc ti ci kɛn kɛ kɛp. Mëë cikɛ nyaŋ nɛn cikɛ riŋ. Cikɛ riŋ kɛ pɛ̈th. Ci gaat ɛ nɛn. Kä ci nyaŋ mi di̱i̱t. Kä nyaŋ mi di̱i̱t a thi̱n yiëër. Cikɛ wä may yiëër. Cikɛ wä kɛ biɛthkiɛn kɛɛl. Dɛŋ kɛnɛ jak cikɛ wä yiëër. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ riet deri ka̱m ruaat deri rɔɔd ŋi̱eec kɛ jɛ. Dɛŋ ɛmɛ ɛ ciöt ran. Dɛŋ ɛ ciöt ran, okay? Jak ɛ ciöt ran. Ɛnɔnɔ. Dɛŋ kɛnɛ jak. Ca nɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ jak. Cikɛ ɛmɛ la kɛnɛ te gua̱a̱th kɛɛl cakɛ a da̱a̱kɛ. Cikɛ wä yiëër. Yiër puɔ̱nydɛ ɛ ciöt duɔ̱ɔ̱rkä ce̱tkɛ yiër kiɛ gua̱a̱thdan ɛn wa wä kɛ may thi̱n kiɛ la naaw yiër thi̱n. Dɛŋ kɛnɛ jak cikɛ wä yiëër. Ɛn ɛmɔ bɛ la mi bi ŋa̱c ɛnɔnɔ. Banɛ wee kä mi dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ wä kɛ biɛthkiɛn kɛɛl. Biɛth ŋäc kɔn kɛ. Ti piɛth thi̱n kiɛn, duɔ̱ɔ̱r la ka math kɛ biɛthkiɛn. Biɛth kä rɔ̱diɛn ɛ kɛl. Mi ɛ kɛl ba cɔl i̱ biɛth, mi ŋuan kɛ ba kɛ cɔl i̱ biɛth. Cikɛ wä kɛ biɛthkiɛn kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ wä may yiëër. Cikɛ wä may yiëër nɔ. Kä nyaŋ mi di̱i̱t a thi̱n yiëër. Kä nyaŋ mi di̱i̱t a thi̱n yiëër. Ci gaat ɛ nɛn. Ci gaat ɛ nɛn. Nɛmɛ gaat tiɛni. Ci gaat ɛ nɛn. Cikɛ riŋ kɛ pɛ̈th. Kä ŋa̱a̱n ci riŋ tɔ̱ kɛn gaat. Riŋ ni gaat. Mëë cikɛ nyaŋ nɛn cikɛ riŋ. Mëë ci kɛn nyaŋ ci kɛn nɛn cikɛ riŋ. Ci ri mɛn cä la̱r ri mi naan cikɛ bikɛ dhil ti kɛɛl ci ri mi naan ŋäc kɔnɛ. Cikɛ nyaŋ nɛn cikɛ riŋ. Thilɛ rɛc ti ci kɛn kɛ kɛp. Thilɛ rɛc ti ci kɛn kɛ kɛp mëë cikɛ nyaŋ nɛn cikɛ riŋ. Thilɛ rɛc ti ci kɛn kɛ kɛp. Cikɛ riŋ wi̱c. Ci kɛ riŋ ni ci kɛ riŋ dee wi̱c. Nɛmɛ deri wä thi̱n, deri nyɔk kɛ mi kuɛɛni jɛ, kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop lɔɔcdu kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri kuɛn deri ŋa̱c kɛ jɛ. Thok Nuɛɛri gɔaa ɛlɔ̱ŋ, by the way, mi guur raan ɛ gɔaa, kä go̱r jɛn ɣöö bi ŋa̱c cɛ dee kɛn ci ŋa̱c. So nɛmɛ dee la kuɛn, duɔ̱ɔ̱pdan dee raan deri kuɛn kɛ jɛ, bi wee thi̱n, duɔ̱ɔ̱pdan deri kuɛn kɛ jɛ bi ŋa̱c inɔnɔ. Ti̱ti̱ bäkɛ biɛl nɛmɛ nyaŋ. Okay, mi käm kɔn, riet raar nyaŋ, gaat, riŋ ɛmɛ wuɔ̱ɔ̱r, nɛmɛ nyaŋ bä ni nyɔk, nɔ. Banɛ riet banɛ käm raar, rɛc ka thi̱n, rɛc kɛ ti ŋuan, rɛc kɛl, cikɛ riŋ wi̱c. Wi̱c ɛmɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan cieŋ na thi̱n, ɛnɔnɔ. Yiër ɛmɛ bä kɛl very important mi dee raan dee gua̱a̱r dee riɛŋ a jɛn yiër. Dɛŋ kɛnɛ jak, jak ɛ cio̱ran, dɛŋ ɛ cio̱ran. Biɛth ɛ ti cɛ rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Biɛth ɛ kɛn tin kɔnɛ mɛy nak kɛ kɛ. Dee kɔn kɛ gɔ̱r nɔnɔ, koc, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ti kecɛ. Biɛth. Di ŋa̱c ɛn ɣöö biɛth ɛ la kiɛn ɛ ti nyuɔth kɛ nɛy tin kɔn tekɛ biɛth. Nɔnɔ. Go̱r rɔ ji̱n, bi ti kɔ̱kiɛn bi kä guɔ̱ɔ̱r kä Nuer Language School, kä jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi thok bi ŋa̱c kɛ jɛ, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.